ganze Leben, Herr. Niemand ist wie du. Hey, denn du bist groß, du tust große Wunder groß, niemand anders ist wie du. Oh, denn du bist groß, du bist niemand ist wie du, niemand ist wie du, niemand anders ist wie du. Ich will dich anbeten, wie die vor dem Boden, wie der Sagen Du bist mein Gott, denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut zu mir. Ich will dich anbeten, will mich vor dir beugen, will dir sagen, du nur bist mein Gott, denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut zu mir. Ich will dich anbeten, will mich vor dir beugen, will dir sagen, du nur bist mein Gott, denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut zu mir. Ich will dich anbeten, will mich vor dir beugen, will dir sagen, du nur bist mein Gott, denn du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut zu Ein Applaus für den Herrn. Der Herr sei gesegnet, weil er wunderbar ist. Er ist derselbe gestern, heute und in die Ewigkeit. Nous allons passer à un moment pour écouter la parole. Wir werden jetzt eine Zeit haben, wo wir das Wort Gottes hören. Là, nous invitons la sœur Cédric Lemalé. Und wir laden der älteste Bruder Cédric Lemalé vorne. Oui. Alléluia. Amen. Est-ce qu'on peut encore acclamer le roi des rois? Können wir nochmal einen Applaus für den Herrn geben? Ich werde heute auf Deutsch predigen, aber ich möchte gerne meine Intro auf Französisch machen, weil ich fühle mich irgendwie, ja, keine Ahnung, wie ich das beschreiben kann, aber ich bin sehr heute emotional. Der Herr macht noch nur Wunder und ja, ich möchte das wirklich in meiner Muttersprache ausdrücken. Ne? Je vais prêcher en allemand, mais pour l'intro, je vais le faire en français parce qu'aujourd'hui, je suis émue. Le Seigneur fait tellement de grandes choses. Alléluia. Amen. Est-ce que tu peux acclamer pour le Seigneur? Ein Applaus für den Herrn. Nochmal. Parce que vous savez, quand je venais ici,
Je n'étais pas vraiment, comment on dit, dans ma peau. Wisst ihr, Permettez-moi Alice, l'expression. heute Morgen war ich nicht so mich selbst sozusagen. Et voilà, ce sont des moments comme ça qui arrivent dans la vie où tu ne te sens pas vraiment dans ta peau. Und solche Momente passieren einfach im Leben, wo du dich nicht einfach wohlfühlst. Mais lorsque quelque chose change, il faut le dire. Aber wenn sich was ändert, muss man das auch anerkennen. Et je veux avouer que lorsque je suis venu à l'église, Und ich möchte das anerkennen, dass als ich in der Gemeinde betreten bin, rien ne s'est passé. es ist nichts passiert. Quand j'ai commencé à causer avec les frères que j'ai vus, Ich habe angefangen mit Brüdern zu diskutieren. mais rien ne s'est passé, rien n'a changé. Nichts war anders. Mon humeur n'a pas changé. Meine Stimmung war nicht anders. Mais Aber lorsque als j'ai commencé à adorer le Seigneur, ich angefangen habe, den Herrn zu preisen, la tristesse s'est changée en joie. die Traurigkeit ist umgewandelt Le zu stress est Freude. parti. Mein Stress ist einfach weg. Alléluia. Amen. C'est pourquoi, bien aimé, j'ai envie de te dire, applaudis le Seigneur et ton stress va partir au nom de Jésus. Deswegen möchte ich dir sagen, einen Applaus für den Herrn geben und dein Stress wird verschwinden. Parce que c'est l'adoration, c'est la louange, c'est élever le Seigneur qui restaure notre âme. Weil die Tatsache, dass wir den Herrn anbeten, ist das, was unsere Herzen wiederherstellt. Et quand ton âme est restaurée, Und wenn deine Seele wiederhergestellt ist, ton corps l'est aussi. dein Körper ist es auch. C'est pourquoi il est écrit, je souhaite que tu prospères et sois en bonne santé, comme prospère l'état de ton âme. Deswegen sagt die Bibel, ich möchte, dass du vorankommst, wie deine Seele auch vorwärts kommt. Alléluia. Amen. C'est pourquoi tu vas bénir le Seigneur avec des acclamations et des cris de joie parce qu'il va restaurer ton âme. Aïe, aïe, aïe. Est-ce qu'on peut s'asseoir dans sa sainte Deswegen présence? sollten wir den Herrn preisen, weil er eure innere Person auch einfach wiederherstellen wird. Genau, danke, Sister Layoko. Gerne. Jetzt werde ich auf Deutsch switchen müssen. Also, ich bin der Cédric Le Maleux. Je suis l'ancien Cédric Le Malheur. Das ist eine kurze Vorstellung für diejenigen, die mich noch nicht kennen. C'est une petite introduction à ma personne pour ceux qui ne me connaissent pas. Ich bin der Älteste der Gemeinde und Vertreter der Pastor auch. Je suis l'ancien de l'église et le représentant du pasteur également. Genau, und ja, ich freue mich heute vor euch zu stehen, um das Wort Gottes weiterzugeben. Je me réjouis d'être devant vous pour parler de la part du Seigneur et de partager sa parole. Okay, und da die Zeit, die ich zur Verfügung habe, sehr beschränkt ist, werde ich sofort los. Et parce que le temps qui m'est imparti est court, je vais alors commencer directement. Und dafür werde ich beten. Et on prie. Lieber Vater, ich danke dir für diesen Tag. Seigneur, je te remercie pour cette journée. Du bist ein treuer Gott, Tu es un Dieu fidèle, derjenige, der unsere Weinen, unsere Tränen in Schreien der Freude umwandeln kann. Tu es celui qui a la possibilité de transformer nos pleurs en cris de joie. Und dafür bin ich dir dankbar. Et pour cela, je te rends grâce. Aber das tust du nicht nur durch Lobpreis, Et tu ne le fais pas seulement quand nous te louons, aber das tust du auch durch dein Wort. tu le fais également au travers de ta parole. Deswegen bitte ich dich, Herr, C'est pour cela que je te prie, Seigneur. gebrauche mich in dieser Zeit Utilise-moi pendant ce temps wie ein mächtiges Instrument in deine Hände, comme un instrument puissant dans tes mains um Leben durch dein Wort kommunizieren zu können. pour introduire ou bien faire passer la vie pour les gens aujourd'hui. Herr, hilf mir, Seigneur, aide-moi denn ich bin nur ein Mensch parce que je ne suis qu'un être humain und ich kann nicht gut reden. et je ne sais pas bien parler. Aber du bist in der Lage, mich dazu zu befähigen. Mais toi, tu as la capacité de m'impacter. Deswegen komme ich vor dir, wie ich bin, C'est pour cela que je viens devant toi tel que je suis, damit du mich ausrüstet, pour que tu puisses m'équiper, so dass ich heute Abend ein Segen für deine Gemeinde sein kann. afin que je puisse être une bénédiction pour ton équipe ce matin. In Jesus' Namen. Au nom de Jésus. Und wir antwortet alle Et nous disons Amen. tous Amen. Wir werden Geliebte in 2. Mose Kapitel 14, Vers 21 bis 24 Nous lesen. allons lire dans Exode 14 du verset 21 au verset 24. 2. Mose 14, Vers 21 bis 24. Exode 14 du 21e au 24e verset. Ich lese. Je lis. Als nun Mose seine Hand über das Meer reckte, ließ es der Herr zurückweichen durch einen starken Ostwind die ganze Nacht und machte das Meer trocken und die Wasser teilten sich. Und die Israeliten gingen hinein mitten ins Meer auf dem Trockenen und das Wasser war ihnen
eine Mauer zur rechten und zur linken. Und die Ägypter folgten und zogen ihnen nach. Alle Rosse des Pharao, seine Wagen und Männer mitten ins Meer. Als nun die Zeit der Morgenwache kam, schaute der Herr auf das Meer und der Ägypter aus der Feuersäule und der Ägypter aus der Feuersäule und der Wolke und brachte einen Schrecken über die her und hemmte die Räder ihrer Wagen und machte, dass sie schwer vorwärts kamen. Da sprachen die Ägypter: Lasst uns fliehen vor Israel, der Herr streitet für sie wider Ägypten. Amen. Amen. Moïse étendit sa main sur la mer et l'Éternel refoula la mer par un vent d'Orient qui souffla avec impétuosité toute la nuit. Il mit la mer à sec et les eaux se fendirent. Les enfants d'Israël entrèrent au milieu de la mer à sec et les eaux formaient comme une muraille à leur droite et à leur gauche. Les Égyptiens les poursuivirent et tous les chevaux de Pharaon et ses chars et ses cavaliers entrèrent après eux au milieu de la mer. À la veille du matin, l'Éternel de la colonne de feu et de nuée regarda le camp des Égyptiens et mit en désordre le camp des Égyptiens. Il ôta les roues de leurs chars et rendit la marche difficile. Les Égyptiens dirent alors: Fuyons devant Israël, car l'Éternel combat pour lui contre les Égyptiens. Halleluja. Amen. Geliebte, heute predige ich über das Thema: Es gibt einen Weg im Wasser. Je veux prêcher sur le thème « Il y a un chemin dans l'eau, dans les eaux ». Es gibt einen Weg im Wasser. Il y a un chemin dans les eaux. Geliebte, wenn man die Bibel liest, nämlich im Alten Testament, dann gibt es insgesamt 4 Geschichten, die erzählen, wie Gott Wasser getrennt hat. Mais bien aimé, quand nous lisons dans la Bible, spécialement dans l'Ancien Testament, il y a au moins 4 passages où on nous raconte comment Dieu a séparé les eaux. Die erste Geschichte ist genau die wir gerade gelesen haben. La première est celle que nous venons de lire. Die zweite ist die von Joshua vor dem Fluss Jordan. La deuxième est le cas de Josué devant le fleuve du Jourdain. Und die dritte und vierte sind jeweils die von Elia, als er von dem Herrn genommen sein sollte. Und da hat er den Jordan auch aufgemacht, so wie Elisa sein Diener nach ihm. La quatrième et la cinquième fois, troisième et la quatrième fois, pardon, c'est le cas de Élie, quand il a séparé le fleuve du Jourdain au moment où il devait être emporté par le Seigneur et Élisée à son retour. Und der Pastor hat uns schon mal gepredigt und gesagt, dass wenn ein Zeichen, wenn ein Wunder oder ein Traum sich schon mindestens zweimal wiederholt, dann heißt es, es gibt dahinter eine Botschaft, welche der Herr die Gemeinde mitteilen möchte. Et le pasteur nous a enseigné cela ici, que quand une histoire se fait 2 fois ou bien se répète, ça veut dire que le Seigneur veut passer un message spécifique à travers de ça. Und als ich versuchte, die Botschaft dahinter zu verstehen, hinter diese 4 Wunder, die sich 4-mal wiederholt haben, dann sagte zu mir der Heilige Geist: Cédric, es gibt einen Weg im Wasser. Alors, quand j'ai essayé de comprendre pourquoi cela s'est passé 4 fois, le Saint-Esprit m'a dit: Cédric, il y a un chemin au travers des eaux, dans Cédric, les eaux. es gibt einen Weg im Wasser. Cédric, il y a un chemin dans les eaux. Und als ich versuchte, diese Aussage der Heilige Geist noch tiefer zu verstehen, dann hat mir der Herr sowas offenbart. Et quand j'essayais de comprendre davantage ce que le Saint-Esprit voulait me dire, voici ce que le Seigneur m'a dit. Geliebte, als die Israeliten von der Sklaverei aus Ägypten rauskamen, Mais bien aimé, quand Israël est sorti de l'Égypte, de l'esclavage, die Bibel sagt, sie hätten den Weg über das Land der Philister nehmen können, was war das kürzeste Weg ist. Das kürzeste Weg war. la Bible nous fait comprendre qu'ils auraient pu passer par la terre des Philistins. Cela aurait été le chemin le plus court. Aber stattdessen nahmen sie den Weg zur Wüste. Mais au lieu de ça, ils ont pris le chemin du désert. Und als sie sich in der Richtung Wüste bewegte, Et quand ils se mouvaient dans le chemin du désert, dann erschien ein Hindernis.
Il y a eu des handicaps devant Es eux. schien ein Hindernis, ein Obstakel. Un obstacle, Wasser. l'eau. Und sie konnten nicht mehr vorwärts. Et ils ne pouvaient pas continuer. Und hier werde ich euch erklären, was sie sich dort gedacht haben, als sie Wasser getroffen haben. Et je vais vous expliquer, ou bien je vais chercher à vous faire comprendre ce qu'ils ont vu quand ils sont arrivés devant cet obstacle. Sie haben an 4 Alternativen gedacht. Ils ont pensé à 4 alternatives. Die erste, La première, sie haben gesagt, okay, es gibt hier Wasser, wir können nicht mehr vorwärts. ils se sont dit, bien, il y a de l'eau et on ne peut pas continuer. Das heißt, alles, was wir tun müssen, ist nur einfach ein Schiff zu bauen. Et tout ce qu'ils ont pensé, c'est ben, tout ce qu'il nous reste à faire, c'est de faire un bateau. Nur das Problem ist, die Ressourcen, die sie hatten in dieser Zeit, waren nicht ausreichend genug, um ein Schiff zu bauen, der das ganze Volk über das Meer transportieren konnte. Le problème est qu'ils n'avaient pas de ressources disponibles pour faire un bateau assez grand qui pouvait transporter toute cette populace. Und zweitens, sie waren doch kein Schiffbauer, sondern Pyramidebauer. Das heißt, ihnen fehlte die Erfahrung in Schiffbauung. Et secondo, ils n'étaient pas des gens des architectes de bateaux, ils étaient des constructeurs de pyramides. Deswegen- Donc ils n'avaient pas la connaissance. Deswegen war diese erste Möglichkeit ausgeschlossen. Donc cette première alternative n'était pas convaincante. Dann sind sie zu der zweiten Alternative gekommen Et ils ont pensé à la deuxième und sie haben alternative. gesagt, okay, Männer, lass uns eine Brücke bauen. Et ils se sont dit, tiens, on va construire un pont. Und diese zweite Alternative hatte die gleiche Schwäche wie die erste. Mais cette deuxième alternative avait les mêmes points faibles que la première. Deswegen war sie auch ausgeschlossen. Alors ça ne marchait pas non Es plus. gibt nicht genug Material, um eine Brücke zu bauen, der das ganze Meer überquert sollten. Pas assez de ressources pour faire un pont qui va traverser toute la mer. Und selbst wenn, dann wären sie bis heute noch nicht mit der Brücke fertig. Et même s'ils avaient assez de ressources jusqu'à aujourd'hui, ils n'auraient pas terminé. Deswegen haben sie gesagt, okay, lass uns eine dritte Alternative suchen. Et ils se sont dit, tiens, on va chercher une troisième Sie haben alternative. gesagt, aha, lass uns ein U-Boot machen. Ils se sont dit, tiens, on va créer un sous-marin. Und selbst da hatten sie Probleme. Et même là, ils avaient des problèmes. Da die Technologie in dieser Zeit ermöglichte ihnen nicht, ein U-Boot zu bauen. À cette époque-là, il manquait la technologie pour créer ce sous-marin. Deswegen war diese dritte Möglichkeit auch ausgeschlossen. La quatrième possibilité ne marchait pas. Und sie haben gesagt, Männer, weißt ihr was? Et ils se sont dit, mais les amis, vous savez quoi? Wir machen wie die Migranten, die von Afrika nach Europa gehen. On va faire comme les émigrés qui quittent l'Afrique pour aller en Europe. Lass uns schwimmen. On va nager. Das war vielleicht möglich, diese Alternative. Cette alternative était peut-être possible. Aber das hatte eine Schwäche oder ein Problem. Mais il y avait aussi une faiblesse à cette Das alternative. Problem, sie hatten Kuh und Ziege mitgebracht aus Ägypten. Ils avaient des vaches et des chèvres qu'ils ont amenées depuis l'Égypte. Sie hatten Hühnchen. Ils avaient des poules. Sie hatten auch sogar, wie sagt man, keine Ahnung, sie hatten 4 Tiere mit. Ils avaient plein d'animaux avec Und eux. diese Tiere konnten leider nicht Et schwimmen. ces animaux ne pouvaient pas nager. Deswegen war auch diese vierte Alternative nicht möglich. Du coup, cette quatrième alternative n'était pas possible non plus. Und so entmutigt sagte sie sich, okay Männer, weißt ihr was, es ist vorbei, wir können nicht durch, lass uns zurück und lass uns doch den Weg über das Land der Philister nehmen. Et ils se sont dit, les amis, on n'a plus d'option. Retournons en arrière et passons par le territoire des Philistins. Und als sie sich drehte, um den Weg zurückzunehmen, Et quand ils se sont retournés pour rebrousser chemin, die Bibel sagt, die Armee von Pharao kommt ihnen entgegen. la Bible nous fait savoir que l'armée du Pharaon était à leur suite. Und da hat die Trauer angefangen. Et là, la tristesse a commencé. Wir hatten Mose dir gesagt, lass uns in Ägypten. On t'avait bien dit, Moïse, laisse-nous rester en Égypte. Da hatten wir Konkombre gegessen mit Fleisch und jetzt willst du, wir werden stehen, guck mal, wer da kommt. Là-bas, au moins, on avait la possibilité de manger les concombres. Maintenant, regarde, tu nous as amenés ici. Regarde, le Pharaon. Es ist vorbei für uns. On est mort. Aber genau in diesem Zeitpunkt Mais c'est exactement à ce moment, hatten sie sich erinnert, dass sie an eine Alternative nicht gedacht hatten. il leur est paru qu'ils n'avaient pas pensé à une alternative. Und das war die himmlische Alternative. Et c'était l'alternative céleste. Und sie schrien zu dem Herrn, Et ils ont crié au Seigneur, Herr, hilf uns. Seigneur, aide-nous. Und die Bibel sagt, Et la Bible nous dit, die himmlische Technologie la technologie céleste hat für die gemacht, a fait en sorte que was kein Mensch bis heute realisieren konnte. quelque chose de spécial se soit passé que personne ne peut réaliser. Die himmlische Technologie hat das Meer in 2 Stück zerrissen. La technologie céleste a fendu la mer en deux. Bis heute, Geliebte, können die Menschen Flugzeuge bauen, Schiff bauen, U-Boot bauen, Brücke bauen, aber kein Mensch bis heute hat noch das Meer in 2 Stück geöffnet.
Les bien-aimés, aujourd'hui, la technologie est avancée. On peut faire des bateaux, créer des ponts, faire des sous-marins, mais personne jusqu'à l'heure actuelle n'a pu séparer la mer en deux. Halleluja. Amen. Deswegen, bevor ich weitergehe, möchte ich hier einen kurzen Halt machen, euch etwas zu sagen. C'est pour cela que je vais m'arrêter un petit instant pour vous faire une remarque avant de continuer. Geliebte, wenn der Herr dir sagt, dass du einen Weg nehmen sollst, versuch nicht diesen Weg auszuweichen, sonst läufst du die Gefahr, Pharao auf deinen Weg zu treffen. Bien-aimé, si Dieu te demande d'emprunter un chemin, ne cherche pas à rebrousser chemin parce que sinon, tu vas rencontrer Pharaon. Halleluja. Amen. Und so habe ich verstanden, Geliebte, es ist manchmal für uns schwer. Es fällt uns manchmal schwer, in dem Leben vorwärts zu gehen, weil die Mittel, die wir einsetzen, um vorwärts zu gehen, sind menschliche Mittel. Parfois, il nous est difficile d'avancer dans la vie parce que les choses que nous utilisons, les ressources que nous utilisons pour avancer sont des ressources humaines. Und menschliche Mittel sind aber durch die Zeit, durch die Technologie und durch Ressourcen beschränkt. Mais la technologie humaine peut être empêchée par Limitée. le temps, limitée par le temps, les ressources et aussi la technologie. Aber die göttliche Technologie leidet unter keiner Schwäche. Mais la technologie céleste ne souffre d'aucun manquement. Halleluja. Amen. So habe ich verstanden, Geliebte. Ich habe auch dazu in dieser Geschichte verstanden, dass der Weg durch Wasser ist der schwierigste Weg, solange man auf seine Intelligenz und auf menschliche Mittel rechnet. Et ce que j'ai compris au travers de ce message, c'est que le passage au travers des eaux était l'option la plus difficile si on comptait sur les ressources ou bien les capacités humaines. Aber es wird zu der einfachste, Mais ça, c'est devenu l'option la plus facile, der schnellste la plus rapide, und der sicherste Weg, la plus sécurisée, wenn man auf Gottes Kraft rechnet. si on compte sur la puissance Halleluja! de Dieu. Lass den Herrn einen Applaus geben für sein Wort. Geliebte, die Bibel sagt, dass wenn die Israeliten in der Wüste gingen, dann stand Wasser vor ihnen. La Bible nous fait comprendre, bien aimé, que quand les Israélites étaient en train de passer au travers de la mer, du désert, la mer se tenait devant eux. Aber die Bibel sagt trotzdem, dass diese Meer oder den Weg, wodurch sie gehen sollten, stand in dem Meer, im Wasser. Mais le chemin qu'ils devaient emprunter était dans la mer. Halleluja. Amen. Und der Pastor hat uns, also das heißt, deren Segnung, der Weg, deren Bestimmung war mit Wasser gedeckt. Cela veut dire que leur destinée était Le chemin. vers leur destinée était couvert par la mer. Und der Pastor hat uns schon mal gepredigt, sehr oft gepredigt, dass Wasser in der Bibel symbolisch für das Wort Gottes steht. Mais le pasteur nous a souvent fait savoir que l'eau est symbole de la parole de Dieu. Halleluja. Amen. So habe ich verstanden, Geliebte, dass wenn wir versuchen, vorwärts zu gehen und rechnend auf unsere eigene Intelligenz, dann wird das Wort Gottes uns ein Hindernis auf dem Weg sein. Et du coup, j'ai compris que si nous essayons par nos propres moyens ou par nos propres capacités d'aller de l'avant, la parole de Dieu peut se trouver pour nous comme un obstacle. Halleluja. Amen. Geliebte, wenn wir als Kind Gottes auf unsere Intelligenz, auf unsere Vermögens rechnen, um in das Leben vorwärts zu kommen, dann wird das Wort Gottes selbst ein Hindernis auf unserem Weg sein. Bien-aimés, si nous essayons par nos propres capacités d'aller de l'avant, la parole de Dieu va être pour nous un obstacle. Es gibt heutzutage Christen, die deren Leben auf deren Geld planen, auf Basis deren Geld planen. Et il y a des chrétiens qui comptent sur Qui leur planifient. salaire, qui planifient leur vie en comptant simplement sur leur argent ou bien leurs biens. Sie sagen, okay, ja, die Zukunft ist sowieso gesichert, weil der Konto voll ist und ich habe eine Arbeit gefunden, ich habe eine Promotion, das heißt, es ist sowieso, die Zukunft ist sowieso grün bei mir. Ne? Ils se disent, oh tiens, tout va bien chez moi, j'ai un bon travail, mon compte est fourni, alors tout va bien. Und das erklärt auch den Grund, warum manchmal Gott seine Kinder in Schulden lässt, weil sonst werden sie sagen, okay, mein Geld versichert mich, obwohl der Herr ist derjenige, der unsere Versicherung sein soll.
C'est pour cela que parfois l'Éternel permet des situations difficiles parce qu'on pourrait penser que nos biens étaient capables de nous rendre, mettre en sécurité alors que notre sécurité devrait venir du Seigneur. Geliebte, der Herr möchte, dass du aufhörst zu sagen, ja, mein Geld, ich habe ein Konto voll, die Zukunft ist gesichert. Bien-aimé, le Seigneur veut qu'on arrête de dire « Oh, mon compte est bien fourni, mon avenir est en sécurité ». Aber der Herr möchte von dir, dass du sagst, der Herr ist bei mir, deswegen ist meine Zukunft versichert. Le Seigneur voudrait que nous puissions dire qu'il est avec nous et c'est pour cela que notre avenir est certain. Sag mit mir, Vater. Dis avec moi, Père. Alles klar? Sag Vater. Dis Père. Ab heute À partir d'aujourd'hui, rechne ich nicht mehr auf mein Geld. je ne compte plus sur mon argent. Ich schaue nicht mehr nach meinem Konto, Je ne regarde plus à mon compte, sondern ich schaue zu dir. mais je regarde à toi. Halleluja. Amen. Applaus für den Herrn. Geliebte, durch diese Geschichte, ich habe verstanden, dass manchmal der Weg unserer Bestimmung befindet uns in dem Hindernis oder hinter der Hindernis, welche vor uns steht. Les bien-aimés, j'ai compris au travers de ce message que parfois le chemin pour arriver à notre destinée se trouve au-delà de cet obstacle-là. Der Weg unserer Bestimmung befindet sich hinter der Hindernis, welche vor uns steht. Le chemin pour arriver à notre destinée peut se trouver derrière l'obstacle qui est devant nous. Deswegen sollen wir nicht immer im Leben versuchen, die Hindernisse auszuweichen, sondern wir dürfen diese Hindernisse mit dem Wort Gottes und mit Hilfe der Geist Gottes begegnen. C'est pour cela que nous ne devons pas chercher à nous échapper de nos obstacles, mais utiliser la parole de Dieu pour traverser ces obstacles. Deswegen, wenn du Probleme hast, versuch nicht immer die Probleme umzugehen oder zu vermeiden, denn es kann sein, dass es der Weg ist, deine Bestimmung sozusagen. C'est pour cela que parfois, quand nous rencontrons des situations difficiles ou des problèmes, nous ne devons pas chercher à fuir ou bien contourner ces problèmes, mais nous devons les affronter parce que c'est le chemin qui mène à notre destinée. Und wenn das vorkommt, du darfst zu dem Herrn gehen und sagen, Herr, was willst du mir durch diese Geschichte beibringen? Et nous devons être en mesure de dire, Seigneur, qu'est-ce que tu veux m'apprendre au travers de cette situation? Du sollst dich nicht beschweren, Ne te plains pas, sondern das Wort, den Angesicht Gottes suchen, damit er dir offenbart, was dahinter steckt. et tu devrais plutôt chercher la face du Seigneur pour qu'il te révèle ce qu'il y a derrière cette situation. Halleluja. Amen. Ich werde dann eine Geschichte nehmen als Zeugnis, um euch die Sache näher zu erklären. Je vais prendre un témoignage de ma propre vie pour vous expliquer davantage. Nicht von einem eigenen Leben, ein Zeugnis, also Also, un témoignage, pas de ça, ma vie personnelle, mais un témoignage. Es gab zwei Mädchen in einer Gemeinde Il y avait deux femmes dans une église. und sie beide wollten heiraten. Les deux voulaient se marier. Und der eine hatte Gott schon offenbart, wer sein Mann war. À une, Dieu avait déjà révélé qui serait son mari. Und als sie angefangen hat, diesen Mann zu beobachten, es war auch ein Mensch in der Gemeinde, als sie angefangen hat, diese Person irgendwie zu beobachten, dann merkte sie, der Mann war schon verlobt. Oh. Elle était dans cette église et quand elle a commencé à voir ce frère et à vouloir l'observer de près, elle s'est rendue compte qu'il était déjà fiancé. Das heißt, diese Verlobung war für sie ein Hindernis. Es war das Rote Meer. Sie konnte nicht mehr durch. Der Weg war blockiert. Et pour elle, ces fiançailles étaient comme la mer Rouge. Elle ne peut plus aller au-delà. Und das, was sie getan hat, hat mich wirklich beeindruckt. Mais ce qu'elle a fait m'a vraiment impressionné. Sie hat nicht gesagt, okay, ja, er ist schon besetzt, der Herr hat mich gelogen und ich lasse das und ich gehe woanders. Elle ne s'est pas dit, oh bon, ben, ici les fiancés, ça va, le Seigneur m'a menti, je vais chercher ma voie ailleurs. Sondern sie ging zu dem Herrn. Elle est partie au Seigneur. Und sie hat der Herr gesagt, Herr, das hast du mir gesagt. Du hast mir gesagt, dass der Mann mein Mann ist. Tu m'as dit, Seigneur, que cet homme est mon mari. Und sie hat der Herr gebetet und so weiter. Et elle a prié le Seigneur. Und letztendlich À la fin, ist sie diejenige, die den Mann geheiratet hat. elle est la femme qui a été épousée par cet homme. Geliebte, ehrlich zu sein, Mais bien aimé, pour être honnête, hätte ich an seiner Stelle gewesen,
Si moi j'étais à sa place, dann hätte ich natürlich versucht, diese Situation auszuweichen. j'aurais essayé de contourner cette Ich hätte situation. gesagt, okay, es gibt nicht, sie ist nicht die einzige Frau in der Welt. Je me serais dit, mais elle n'est pas la seule femme au monde. Es gibt viele andere, die noch Il y a, ledig sind. il y a plein d'autres femmes qui sont célibataires. Sabine, Sabine. Es gibt viel. Il y en a plein. Aber vielleicht hätte ich nicht die gleiche Liebe in meiner Ehe erlebt mit einer anderen Frau. Mais peut-être que je n'aurais du coup pas vécu le même amour avec une autre femme. Und dans das ma vie. wusste sie. Et elle le savait. Sie wusste, sie ist nicht die Frau irgendein Mensch. Elle savait qu'elle n'était pas la femme de n'importe quel monsieur. Deswegen musste sie in seine Bestimmung rein. Et c'est pour cela qu'elle doit rentrer dans son ministère. Und dafür sollte diese Beziehung oder dieses Wasser wirklich in zwei getrennt werden. C'est pour cela que cette mer rouge devant elle devait se séparer en deux. Damit sie in seine Bestimmung reingeht. Pour qu'elle puisse rentrer dans sa destinée. Gib nicht auf. N'abandonne pas. Gib nicht auf. N'abandonne Ich pas. nehme erstmal die zweite Geschichte, bevor ich weiter Je rede. donne un deuxième témoignage avant de Also die continuer. zweite Mädchen, weil ich glaube, es gab zwei Mädchen. Parce que je vous ai dit, il y avait deux femmes. Und jetzt kommen wir zu der zweiten. Maintenant, nous venons à la deuxième jeune fille. Die zweite hatte auch länger gewartet und hatte noch keinen Mensch, also hat noch nicht geheiratet. La deuxième a beaucoup patienté, n'avait pas encore trouvé quelqu'un. Und sie hat gesagt, okay, um das zu beschleunigen, ich werde mich schöner machen. Et pour faire avancer les choses, elle s'est dit, mais je vais me Rapidement. rendre belle. Pour faire avancer juste rapidement. Avancer rapidement. Halleluja. Amen. Und sie hat sich neue Kleidungen gekauft. Elle s'est acheté de nouveaux vêtements. Sie hat angefangen, seine wie sagt man hier, die Ziele, also, zu rasieren und sie hat einen Stift genommen und sie hat so, seine Augen waren wie ein Zombie, ne? Also sie hat so gemacht. Ne? Also, Elle avait rasé ses sourcils, elle les traçait avec le crayon. und Lippenstift Et elle mettait les rouges à lèvres. und neue Schuhe. Elle a acheté de nouvelles chaussures. Und als sie das getan hat, Et quand elle a fait ça, hatten sich die Brüder in der Gemeinde sogar nicht mehr getraut, sie zu begrüßen. les frères de l'église n'ont même plus osé la saluer. Sie hatte das Niveau sehr hoch geschoben, dass keiner sich getraut hat, sie sogar zu begrüßen. Elle avait mis le niveau si élevé que personne n'osait plus la saluer. Und nach 2 Jahren, als sein Plan nicht geklappt hat, Et après 2 ans, comme son plan n'avait pas dann fonctionné, verließ sie die Gemeinde und sagen, ja, die Brüder in der Gemeinde sind Schlaffer. elle a quitté l'église pour dire, ah, ses frères, ce sont des dormeurs là-bas. Sie sind nicht in der Lage, eine Frau zu betrachten. Ils ne sont pas en mesure d'approcher une femme. Geliebte, es geht nicht darum, dass die Brüder schlafen, Bien-aimé, il ne s'agit pas que les frères dorment dans sondern l'église. es geht darum, du hast das Niveau so hoch geschoben, dass du die Brüder frustriert hast. Tu as mis le niveau si élevé que tu as frustré les frères. Und das ist genau das, was passiert, wenn man versucht, die Sachen, seine Bestimmung mit eigener Intelligenz zu erreichen. Et c'est ce qui se passe quand on essaie d'accélérer les choses avec sa propre Sie war intelligence. genauso wie diese Israeliten, die versuchten, eine Brücke über das Meer, die Rote Meer zu bauen. Et c'est exactement la même situation qu'avec les Israélites qui essayaient de faire un pont au-dessus de la mer Rouge. Geliebte, wenn wir versuchen, die Sachen mit eigener Intelligenz zu machen, dann laufen wir die Gefahr, unsere Situation zu verschlimmen. Bien-aimés, quand nous essayons d'influencer les situations par notre propre force, nous prenons le risque de les rendre pire. Schwester, liebe Schwester, ich rede zu den Frauen, okay? Ich versuche nicht zu sagen, dass ihr jetzt ab heute euch nicht mehr duschen müsst. Nein, das meine ich nicht. Versucht wirklich sauber zu sein. Ich wollte nicht sagen, dass ihr euch nicht mehr ein bisschen schön machen, aber übertreibt nicht. Les sœurs, maintenant, je ne veux pas vous dire qu'il faut arrêter de vous laver ou de vous rendre belle. Hein. Je dis juste de ne pas exagérer. Halleluja. Amen. Denn der Herr erwartet auch von uns, dass wir sauber sind. Parce que le Seigneur attend de nous que nous soyons propres. Und ich wäre ein Lügner, wenn ich gesagt hätte, dass ich habe meine Frau geliebt, weil sie hässlich war und sie war schmutzig und nee. Et je serais un menteur si je disais, oh, j'ai aimé ma femme parce qu'elle était très sale, ainsi de suite. Non. Als ich meine Frau begegnet hat, das kann sie ihr erzählen. Quand j'ai rencontré ma femme, et ça, elle peut vous le dire, Es war ein Aufzug an der Uni. c'était dans l'ascenseur à Das sage l'université. ich ihr jeden Tag. Je lui dis tous les jours. Ich dachte mir, Mama, das ist das Niveau von Minister, von Prime Minister und Präsident. Je me suis dit, mince, ça c'est le niveau des ministres, des premiers ministres et des présidents. Weil sie war so. Und sie ist immer so. Et elle était comme ça, elle reste toujours comme ça. Wirklich richtig gekleidet, sauber und sie hat ein Parfum. Oh Gott, ich erinnere mich immer daran. Oh yeah.
Elle était propre sur elle, bien habillée et elle avait un parfum. Oh mon Dieu, je m'en souviendrai. Deswegen versteht ihr mich jetzt besser, ne? Et donc vous me comprenez très bien Das heißt, maintenant. bleib sauber, Restez propre, descend, wie soll man das sagen? restez décent. Halleluja. Amen. Aber übertreibt nicht. Mais n'exagérez pas. Und rechne nicht auf eure Aussehen, damit der Herr euch einen Mensch gibt. Oder auf eure, keine Ahnung, Geld, damit der Herr euch eine Frau gibt. Et ne comptez pas sur votre propre intelligence, sur votre porte-monnaie pour que le Seigneur vous donne un mari ou une femme. Halleluja. Amen. Applaus für den Herrn. On applaudit pour le Seigneur. Geliebte, der Weg durch Wasser ist der Weg des Todes unserer Feinde. Bien-aimés, le chemin au travers des eaux est le chemin de la mort de nos ennemis. Die Bibel sagt, dass als Israel angefangen hat oder als Israel durch das Meer ging, La Bible nous fait savoir que quand Israël passait au travers de la mer, dann folgte sie die Armee von Pharao. ils avaient été suivis par l'armée du Pharaon. Aber die Bibel sagt, dass das Meer hat die Israeliten durchgelassen. Mais la Bible nous fait savoir que Dieu a permis que les Israélites traversent la mer. Aber als die Ägypten genau in der Mitte war, dann hat sich das Wasser auf sie, also hat sie Wasser irgendwie geschluckt. Mais quand les Égyptiens étaient au beau milieu de la mer les avait recouverts. Halleluja. Amen. Deswegen, Geliebte, ich habe gelernt, dass wir sollen uns nicht immer beschweren, wenn wir durch schwierige Situationen gehen, weil es kann sein, es ist der Weg, wodurch der Herr unsere Feinde ein für allemal zerstören wird. C'est pour cela, bien-aimés, que nous ne devons pas nous plaindre quand nous traversons des difficultés, parce que cela peut être le plan de Dieu pour détruire définitivement nos Wir ennemis. sollen uns nicht immer Sorgen machen oder beschweren, wenn wir auf der Arbeit verfolgt werden. Nous ne devons pas nous plaindre à chaque fois que nous sommes persécutés sur Wir le lieu sollen du uns travail. nicht immer beschweren, wenn wir Verfolgung in unserer Familie erleben. Nous ne devons pas nous plaindre à chaque fois lorsque nous rencontrons des persécutions dans notre famille. Sondern wir dürfen den Herrn ansprechen und fragen, wieso wir das erleben, damit er uns seinen Plan offenbart. Et nous devons au contraire venir devant le Seigneur et lui demander, Seigneur, pourquoi cette situation, afin que lui puisse nous expliquer son plan. Die Israeliten wären nicht auf der Idee gekommen, dass sie durch das Meer gegangen sind, damit die Herrschaft von Pharao ein für allemal zerstört wird. Israël n'aurait jamais pu penser à cette alternative qu'il devait traverser la mer pour que l'armée du Pharaon soit détruite une fois pour de bon. Und genauso wie der Mose gesagt hat, diese Armee, die Sie heute sehen, werden Sie nicht mehr sehen. Ich möchte einen Segen über dein Leben sprechen. Die Mitarbeiter, die dich verfolgen auf deiner Arbeitsstelle, wirst du bald nicht mehr sehen, in Jesus' Namen. Et c'est de la même façon que Moïse a dit, l'armée du Pharaon que vous voyez, vous ne la reverrez plus. De la même façon, je veux utiliser ces mots-là pour dire une bénédiction sur ta vie. Les collègues de travail qui te persécutent, bientôt tu ne les reverras plus. Die Dämonen, die deine Ehe verfolgen, wirst du bald nicht mehr sehen, in Jesus' Namen. Le démon qui persécute ton couple, bientôt tu ne les verras plus au nom de Jésus. Die Dämonen, die deine Finanzen verfolgen, wirst du bald nicht mehr sehen, in Jesus' Namen. Les démons qui tirent tes finances, bientôt tu ne les verras plus au nom de Jésus. Ich dachte, wenn ich von Amen. Finanzen Laisse-moi reden parler. würde, dann wird ihr eine lautere Amen geben. Je pensais que vous allez dire un amen plus grand quand je vais aborder les finances. Halleluja. Amen. Lass uns Joshua Kapitel 3, Vers 15 lesen. Lisons maintenant dans Josué 3 à partir du verset 15. Das ist genau die zweite Geschichte, die erzählt, wie Gott Wasser in zwei getrennt hat. C'est exactement le deuxième passage qui explique comment le Seigneur a fendu un fleuve en deux. Ich lese. Je lis. Und an den Jordan kamen und ihre Füße vorn ins Wasser tauchen. Der Jordan ich commence avec 14. Ich fange mit 14 an. Okay. Als nun das Volk aus seinen Zelten auszog, um durch den Jordan zu gehen, und als die Priester die Bundeslade vor dem Volk hertrugen und an den Jordan kamen, und ihre Füße vorn ins Wasser tauchten, der Jordan aber war die ganze Zeit der Ernte über alle seine Ufer getreten. Da stand das Wasser, das von oben herniederkam, aufgerichtet wie ein einziger Wall sehr fern bei der Stadt Adam, die zur Seite von Seraten liegt. Da höre ich auf. Alors, à partir du verset 14, le peuple sortit de cette tente pour passer le Jourdain.
et les sacrificateurs qui portaient l'arche de l'alliance marchèrent devant le peuple. Quand les sacrificateurs qui portaient l'arche furent arrivés au Jourdain et que leurs pieds se furent mouillés au bord de l'eau, le Jourdain regorge par-dessus toutes ses rives tout le temps de la moisson. Les eaux qui descendent d'en haut s'arrêtèrent et s'élevèrent en un monceau, à une très grande distance, près de la ville d'Adam, qui est à côté de Tarstan. Satan, Halleluja. Amen. Also die Geschichte, weil wir haben nur einen Teil davon gelesen, aber ich habe den wichtigen Teil gelesen. Die Geschichte berichtet hier über, wie das Volk zum zweiten Mal durch einen Fluss gegangen ist. Ici, l'histoire nous raconte comment le peuple a traversé une deuxième fois les eaux. Das passiert nach dem Tod Mose. Ça, c'est après la mort de Moïse. Und die Bibel sagt Folgendes. Et la Bible nous dit ceci. Als dem Volk vor dem Jordan ankam, Quand le peuple fut arrivé devant le fleuve Jourdain, hören Sie mir gut zu, weil es ist wichtig. écoutez très bien, c'est Es war important. die Zeit der Ernte. C'était le moment de la récolte. Und an dieser Zeit wird die Menge, also den Fluss, wird ein bisschen gefährlich. Also es geht über seine Ufer. Das heißt, das Wasser von Jordan ist an seiner höchsten Stelle. À ce moment de la moisson, le fleuve est à son cru. Und Gott sagte zu dem Priester, zu Joshua, Et le Seigneur dit au sacrificateur, à Josué, er muss die Bundelage tragen vous devez porter l'arche de l'alliance. und die Priester sollen deren Füße ins Wasser tauchen. Et les sacrificateurs doivent mettre leurs pieds dans l'eau. Und als sie das dann, Et quand ils ont fait cela, dann trennte sich der Jordan in zwei. l'eau s'est fondue en deux. Und viele Leute haben sich bestimmt schon die Frage gestellt, wieso brauchten die Priester, deren Füße im Wasser zu tauchen, damit das Wasser sich öffnet. Et certains pourraient se poser la question, mais pourquoi les sacrificateurs avaient besoin de mettre leurs pieds dans l'eau avant que les eaux ne se séparent? Jetzt folgen Sie mir 100%. Maintenant, suivez-moi à Denn es 100%. ist eine sehr große Offenbarung. Parce que c'est une révélation très grande. Geliebte, Bien-aimés, die Tatsache, dass die Priester in der Zeit der Ernte, wo das Wasser sehr groß war, deren Füße in Jordan tauchte, das war schon ein Risiko, ein großes Risiko. bien-aimés, le fait que ce soit le temps de la moisson et que les eaux étaient à leur cru, pour les sacrificateurs à ce moment donné, de mettre leurs pieds dans l'eau, c'était déjà un grand risque. Denn die Bibel sagt, sie trug die Bundeslade. Parce que la Bible nous fait savoir qu'ils portaient l'arche de Und l'alliance. sie hätten fallen können im Wasser. Et ils auraient pu tomber dans l'eau. Und zweitens, Deuxièmement, es hätte ein Krokodil aus dem Wasser wegspringen, der sie die Füße nur einfach beißt oder keine Ahnung, der sie umbringt. et il pouvait avoir des crocodiles qui pouvaient les croquer. Das heißt, im Wasser reinzugehen war schon eine Gefahr. Cela veut dire que le fait d'entrer dans l'eau était déjà un challenge, un danger. Und das ist genau der Punkt, Geliebte. Et c'est de ça que je veux parler. Geliebte, wenn du nicht bereit bist, für den Herrn, für sein Haus Risiko zu nehmen, dann wird deine Hindernisse vor dir nie verschwinden. Bien-aimé, si tu n'es pas prêt à prendre des risques pour l'œuvre du Seigneur, sache que le fleuve ne peut pas se séparer en deux. Die devant toi. Hindernisse, die in deinem Leben stehen, werden erst wegfliehen vor dir, abhängig von dem Risiko, was du für das Haus Gottes nimmst. Les fleuves ou bien les challenges devant toi, les obstacles devant toi vont s'écarter à la mesure du danger que tu es prêt à, dans le danger, ou bien des risques que tu es prêt à prendre pour l'œuvre du Seigneur. Halleluja. Amen. Es gibt, Geliebte, heutzutage Menschen, die von Gott Segen erwarten, die zwar in der Gemeinde sind, aber wenn sie von kritischen Problemen in der Gemeinde hören, dann sind sie nicht die ersten Entscheidungen dafür zu nehmen. Bien-aimés, il y a plein de personnes dans l'église qui sont là, qui attendent des bénédictions, mais quand ils entendent parler d'une difficulté dans l'église, ils ne sont pas les premiers à vouloir prendre des risques. Halleluja. Amen. Geliebte, die Dimension deines Segens ist manchmal proportionnel zu dem Risiko, was du für das Haus Gottes nimmst. Bien-aimé, parfois la qualité ou bien ton avancement dépend de, ou bien La dimension proportionnel. de ta La dimension de ta bénédiction est proportionnelle au risque que tu es prêt à prendre pour l'œuvre du Seigneur. Wenn du bereit bist, Risiko für das Haus des Herrn einzugehen, dann wird sich das Wasser vor dich aufmachen und du wirst weiter vorwärts gehen können.
Si tu es prêt à prendre des risques pour l'œuvre du Seigneur, alors les fleuves ou bien les eaux vont s'ouvrir devant toi pour que tu puisses Und ich traverser. rede nicht von irgendwas, sondern von das, was ich selbst erlebe. Et je ne parle pas en l'air, je parle de quelque chose que moi-même j'ai vécu. Ich bin am Ende meiner Predigt. Je suis arrivée à la fin de ma Und prédication. hier ist die Zusammenfassung. Et voici le résumé. Geliebte, manchmal der Weg von Kinder Gottes ist nicht immer frei. Bien-aimés, parfois le chemin devant les enfants de Dieu n'est pas automatiquement libre. Manchmal ist der Weg deiner Bestimmung mit Wasser bedeckt, schon besetzt sozusagen, mit Problemen, also Wasser sozusagen. Parfois, le chemin vers ta destinée peut être couvert par les eaux. Und Wasser steht hier für Schwierigkeiten, die du in das Leben erlebst. Et les eaux ici sont un symbole pour les difficultés que tu peux rencontrer dans la vie. Schwierigkeiten, die dich bremsen. Les difficultés qui sont un frein pour toi. Aber durch diese Predigt möchte dir der Herr sagen, du sollst nicht immer versuchen, diese Schwierigkeiten auszuweichen, sondern du darfst sie mit seinem Wort und seinem Geist begegnen und der Weg wird sich öffnen. Au travers de cette prédication, le Seigneur veut t'interpeller à ne pas forcément chercher à contourner, à ne pas toujours chercher à contourner, mais à prendre sa parole afin que le chemin, les eaux puissent s'écarter devant toi. Der Herr wollte dir sagen, versuch nicht immer mit deiner eigenen Intelligenz und Fähigkeit, diese Probleme umzugehen, sonst wirst du dein Leben lang kämpfen. Aber der Herr hat die schnellste, die sichere und den kürzesten Weg für dich vorbereitet. Amen. Le Seigneur veut nous faire comprendre que nous ne devons pas compter sur notre propre intelligence ou sur nos propres moyens pour essayer d'arriver au but. Sa solution est toujours la plus rapide, la plus sécurisée et la plus sûre. Amen. Amen. Möge den Herr sein Wort segnen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Der Herr sei gesegnet. Il y a le chemin dans les eaux. Es gibt Wege im Wasser. Et c'est dans les eaux que tes ennemis peuvent mourir. Und genau in diesem Wasser können deine Feinde ertrinken. Pierre avait pêché toute la nuit. Peter hat die ganze Nacht versucht, Fisch zu fangen Sans rien avoir. und hatte nichts. Mais il a dit à Christ, Aber hatte zu Jesus gesagt, au moment défavorable, auf diese schlimmste Zeit, j'ai pêché, j'ai travaillé toute la nuit sans rien avoir. ich habe die ganze Nacht geangelt und nichts gefangen. Mais sinon, à ta parole, Aber weil du gesprochen hast, je jetterai le filet. ich werde das nochmal versuchen. Ne cherche pas les raccourcis, Versuch nicht, die Schwierigkeiten umzugehen, mais avec la parole de Dieu, aber mit dem Wort Gottes, tu vas arriver. du wirst ans Ziel kommen. Et la parole de Dieu Und das Wort Gottes va faire noyer tes ennemis. wird deine Feinde ertrinken. Ce n'est pas toi qui vas détruire tes ennemis. Du wirst nicht derjenige sein, die deine Feinde zerstören Et la wird. parole de Dieu Das Wort Gottes va les détruire. wird es für dich tun. Amen. Amen. Nous allons passer au moment des offrandes. Wir werden jetzt unsere Opfergabe haben. On peut se tenir debout. Wir können aufstehen. Alléluia, Jesus is cause. Tu viens toujours. Alléluia, Jesus is cross. Alléluia, Jesus is cross. Alléluia, Jesus is cross. Alléluia. Halleluja, Jesus ist groß. Halleluja, Jesus ist groß. Halleluja, Jesus ist groß. Halleluja, Jesus ist Halleluja, Jesus ist Liebe. Halleluja, Jesus ist Liebe. Halleluja, Jesus